Omugyenyi mukuru abandize kwigura fakitore y'omwani eya Ankole Coffee Producers Cooperative Union hamwe n'ekizimbe kya Muhame Financial Cooperative Services omuri Kabwohe batyo nikwo kutambura beebembeirwe bandi mpaka omu kishaayi kya Sheema. Ekiro ky'ebibiina ebyeteeraine ekya International Cooperative Day bakiijukire nyimwebazyo omuri Sheema. Buzima waareeba cooperatives eziri omu ihanga, tukaba twine cooperatives ingi kwonka twine nyingi munonga munonga munonga. Ekindi eki turikumusiimira nk'abantu ba Sheema n'abantu ba Kungu n'abantu ba Uganda okupromotinga Pan Africanism. Sente eza Emyooga Funds n'eza Parish Development Model muzirabye omu SACCOs, you will see great and wonderful things being done. Obutumwa bwa Purezidenti obushomirwe Minisita w'eby'obushuubuzi, amakorero hamwe n'ebibiina eby'abeteeraine, Honarebo Francis Mwebesa bworekire ngu mukuru w'eihanga nayenda bakwate abarikuryangatanisa sente za gavumenti. Who have been involved in extorting got money from these groups stop mismanagement of the Emyooga funds by some of the district officials and the Emyooga Sacco leaders. It's unacceptable and must stop. RDCs are directed to investigate these cases and report to the counties police accordingly. Aba bagarukire baashaba mukuru w'eihanga okubayamba akabaheereza ekitongore kimwe eky'okureeberera ebibiina by'abeeteeraine ngu ahabw'okuba obwa hati baine bishatu ngu kandi byona nibibahondanisa. Ebitongore ebyo tibikugamba eiraka rimwe. Twine nka Bank of Uganda nenda ngu eregulatinge SACCOs. Twine Uganda Microfinance Regulatory Authority nayo egira ngu nenda ngu eregulatinge SACCOs. Kandi tugira na ofiisi ya Registrar. Aha rurengo rw'abeteeraine hariyo ebizibu bingi ebi naakunyenda gavumenti eyongyere kuranzyamu. Eky'okubanza nitutungamu fake fake acaricides k'abantu ab'okukora ab'okuriisa. The small holder who are many individually they cannot compete but collectively it is a powerful force. Bishi tokareeba ekikungu ky'empefu. Abanya-Uganda enaku mbi, obunaku bubi, tusemereire kubwebingaho. Baitu kubwebingaho bwangu, itwena nituragirwa kukorra hamu habwokuba omunyoro agamba, Ageteeraine nigo gaata igufwa. Gashakwa Michael Atwakiire.